kaya. Kasi. Amen. Lord, may salamat. Si water, may pinapasa. Amen. Tapos, Lord, si ate, may sabak. Amen. Lord, may sabak si nani. May betago. Lord, may palo. Palo ay si ate. Palo si ate. Si Kwame, may ano. Lord, may salamat, may ano. May si Ses. Lord, may salamat. We have peace. Peace. Dragon, may papa. Dragon daw. Dragon miyan. Dragon miyano. Kaya. Si kuya. Yung dragon, may dragon. May ano, may dragon, may ano. Lord, may salamat. Tapos. Amen. Lord, may salamat. May si Thomas, may ano, si Thomas, may ayaw. Mayaw Thomas. Lord, si Thomas, may sa water. May sabak, may ano, sapak na sa water. Salamat, may ano, may alaw. Kaya salamat. In Jesus' name.